Rot naiwi nogo kiphilwi tongmani jorao lahar patimungo sago tukhum mankha khorokdok lukurok. Patimung koktisalni horo Panisagar Ruakami Ponchayat Rua Bridge gana amchaio. Saimankha Ruakami Ponchayat ni 6 nong ward amchaini tongnai khungsa nukhungni joto bororokno rot naina bagwi Panisagoro thangmani. Rot naiwi Panisagorni simi nogo kiphilwi tongmani jorao Ruakami Ponchayat gana bridge amchaio lamao no bathak rijak tongmani khungsa 12 chakani malkhung bai tom tom thutai laikha. Patimungo tom tomo tongnai khorokba lukurokni logi tom tom chaloknaino sago dukhu mankha. Sago dukhu mannairok wngkha Oporna Nath, Sima Nath, Orijit Nath, Sobita Nath, Suchitra Nath tei tom tom chaloknaini mung wngkha Anwar Hussain. Patimungni ulo amchaini lukurokno sago dukhu mannairokno khochawi Panisagar bwkhaste sakamnogo twlangwi thangkha. Panisagar sakamnokni simi Dharmanagar hangkhor sakamnogo refer khlai rwkha. A salo sago dukhu mannaini bisingo khoroksa saklaikha. Aphuru watwi wawi tongmani current bo kwrwi, a jorao lamao bathak rijak malkhung bai thutai rwkha tom tom. Tabuk sago dukhu mannairok Dharmanagar hangkhor sakamnogono sak narijagwi tongo. Sago dukhu mannairokni nok Ruakami Ponchayat 6 nong ward amchaio. নাম তোমার? আমার নাম সুধীর দেবনাথ। কি হয়েছে? অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হয়েছে? অ্যাক্সিডেন্টটা স্যার, আমরা রথ দেইখ্যা, রথে গেছিলাম, রথ দেইখ্যা সন্ধ্যার সময় প্রায় 8টা নাগাদ বাড়িতে গেলাম। তে হঠাৎ করে বৃষ্টি আইতেছে আওয়ার সময়। তে আইতাম স্যার, একটা গাড়ি লোড, একটা কোন জায়গায়? রৌয়া। হ্যাঁ। রৌয়া গাড়ি লোড, বড় গাড়ি 12 চাকা, এটা এখানে রাখা আসলো রাস্তার মধ্যেই স্যার। আর হঠাৎ স্যার আখতা করিয়া টুকটুকে বৃষ্টির লেগে দেখছে না অন্ধকার মধ্যে, আর এই যে গাড়ির নিচের দিকে টুকটুকটা ঢুকে গেছে, আর তো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। গাড়িটা কি রাস্তার মধ্যে রাখা ছিল? গাড়িটা রাস্তার মধ্যে রাখা ছিল। তো কয়জন, মানে, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে যে কয়জন আছে? স্যার, ছয়জন। হ্যাঁ। টুকটুকে টোটাল কয়জন আছিল? টোটাল টুকটুকে নেই, টুকটুকে তো সাত আটজন আছে। আর যে টুকটুক চালকের নাম কি? আনোয়ার হোসেন। তো অ্যাক্সিডেন্ট যারা হয়েছে সবাই কি তোমাদের পরিবারের লোক? সব আমার পরিবারের, একজন আমার মা, একজন আমার পিসি, একজন কাকিমণি। তোমার কি কিছু হয়েছে? না স্যার, আমার বাবা একটু দুখ পাইছে। Bureau Report, Kokkhorang.